Señor bueno y misericordioso, en este momento entrelazo mis manos y te hablo con el corazón, para darte gracias por todas las adversidades que han tocado mi vida. Sin ellas, tal vez no estuviera clamando a ti como lo hago ahora. Estoy aquí, en este lecho que se ha convertido en mi morada, anhelando con toda el alma que tengas piedad y misericordia de mi alma. Si está en tus planes y propósitos, te pido que restaures mi vida, que vuelvas a moldearme. Sé que tengo que pasar por el fuego para lograrlo, pero te pido fuerzas para soportar el cambio. Señor, me abandono en tu santa y bendita voluntad. Si por el contrario tienes otros planes, dales fortaleza a mis seres queridos para que puedan resistir la prueba. Te pido por ellos que se encuentran alrededor de mí y por aquellos que no están conmigo. Hay tanta necesidad de ti en los hospitales, en los hogares, en las cárceles, en los centros de recuperación. Derrama tu inmenso amor en todos, sobre todo en aquellos que en medio de su desesperación reniegan de ti. Ámalos más que a nosotros, porque la ceguedad de su alma está sujetada por las vendas del dolor y de la angustia. Bendice a los médicos, guíalos en sus diagnósticos, dirige sus manos en las operaciones, dales la sabiduría para que puedan prescribir con certeza, infúndeles ternura y amor para que en medio de las enfermedades difíciles lleven consuelo y esperanza a sus pacientes. Recuérdame, Padre, que la confianza en ti es el mejor bálsamo contra el dolor. Que una sonrisa, Padre, es la llave de la felicidad. Que el buen humor es la píldora que mitiga la soledad. Que observar todo el mundo que creaste es la inyección que nos da energía y vitalidad. Que escuchar el canto de las aves es la melodía que alegra nuestros días monótonos. Gracias por haberme escuchado, Padre. Mañana será otro día contagiado con la luz de tu amor y de esperanza. Mañana será otro día de prueba. No nos desalientes y danos fortaleza para pelear la gran batalla. Gracias, Padre. Ayúdanos, te lo pedimos, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén, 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 amén.